Ütöke hinen efirge sahasir informasyonu beri studia Lyubov Gogoleva. Sahasirger niyep tuğunna gaz promoşlen nahan sayın narıtın bilsihine retterehin Moskva City Jilovay kinigar bolla. Manna saha trans nefti gaz tuymada nefti gaz onna ıspıgı hatçahtamı topsastıva salayatçılara keskillek investisyonu proyektorun tuğunan kepsiyetler. Terehenge Nacionalne nefti gazovay servis asociatsiyatın çileyenlere onna tas doydulartan sılcar investordar kıtınlılar. Sürün bolğum tonaldan nağı gaz klasterin proyektörü gar urdular, onna investisyonu killerige, eksportu yür, agentstva köğulahininen үтәк сөбүлеңнәре баттастылар. Япония компанияларын кытта билистебит, көрүстебит, киллер интересләре булган беге регион бит, бер республикалар. Оно да аны бары билер кеп булу. Эти шелдинг гудук американская компаниялар ме болгон ден интригилер, келер онча алга беге регион мутыгар үлә күстәтик бары. Беге тора тур бакка бетер тәңге кытта һәм тете беге мисес промышленный испыт кыттыраныннан местный кадр промышленный стан эти программалары ден сөпкә үлә киттиләр дем итәтон. Беге промышленный представитель Сайды сүйсіла бұланы бұры ек сақасерін сайдытын енеке барылын тұрым нұрға тұғыланар. Сақа автономиятын тұрула хатчы, сақа себеске литературатын төрітті әтчі, біллілі сударыстывынны, политическы онна, обсастывынны деятел болатын ойынскай, тұнча тоғы сүйс сүрбес әтті сыллаққа, сүйсіла ұлу бұлан ден айымнетін сұрыбыта. Онна 12 тұнча 17 сылға дері сақабыт серін сайдытын ұра сана оңыстон олуқтарынан ойула бұта, ойынскай айымнетіттен сеттерен сақабыт серін сайдытын сүйсіла бұланын республикетеғе барылын Отуттет улуска онна жокуска коракка Джон Серге ырдыгар. Бу күннерге көһө сылжар сессия тааттылуу гарытылынна, проект чарчетинен улуу сайдытын турумнур корутуулах кепсетийлер, улуу республика сайдыты гар ролун тугунан санаат астыгылар берт сергехтик боллулар. Билин бе хомо яву тара ха бе манны кепсете гал коммуникационный сессияда коммуникация кепсети кепсетеве жондор гытта оны барты хорна ва документ огоровот онтон ол бартын хомо ян түмүктен баран ол Әйіл, ол хүйсіл бұларығар, оны олан документ күтті оғыран Айсен Сергеевич қалан түттіректі ақпыт. Улыстар түгі бағаралыларын, улыстар тоқ проблемалы ақтарын, жоннар қаддақ тоқ күтдуыларын. Оны бәе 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 көмелігін, қаян, ол маңды документ бәлемінен бары бігі, түмсен барын бігдер оны күн ақпытын әп, ендіктен. Бұл чуттар ардая хылақ сур бөрелері бұл тағылар. Бұл күнге сақасырын ойырғар үз тұғынчаттан тақса күтіруктақ кылағылар боллағына, етінтен тұғынчаттан тақсата сылғы базаларыттан, табастадаларыттан, жон, олорыр төлбеләріттен чугас ордуланар. Білген бір ділян опыттақ бұл чут бұл тағар, оны сәрге биологическа ресурсаларға дирекцейінен бірі хүттер біргәділері тәрелінне. Маннекі миллион сол кубай күрілінне. Опсайынан сур бөрі бұл атағына қағайыстываларға олақынна чуат болар. Бұл күнге ардая хылақтар сүйістен тақса сылғы Құны ұқтырдылар 5 аңар тұғынша табаны тарттылар. Сөйілері мемеліктілер. Онтон сыл ұстата төз сүйістен тақса бөрі бұлтанна. 2 миллион қатшы көрілінде емені бөрі ұтары бұлтағаны кәр. Ол қатшы көвіліне сүйіл бөбе специализированы бригада тәрелілер. Онын 2 мобиліне бригада тәрелілер. О мобиліне бригада әйте ұлы сүрлінен оны тағана сәседіне ұлыстарға бөріні бұлтуыларын сәп. Онта специализированная бригада именно кыра нәхелеки егер, ол, например, табағаттар сылғы ғыттар болан, ол бәрін сердерге болан, ол бәріні бұл тоқтарын сәп. Оны специально разрешение алалар, регулирование дем болар. Бұ темені салғатаққа асуд берілерге хетінер біппі күрдік, бүлі ұлығын елбәңе нәхілегері ардая ғылақ әлбән ұлықтоқ бұл чүттір күнніте сонорды холлор. Ол күрдік бұл ағынан әргетелі біт сірге қайын туран күн бүгін сәтті бөріні бұлтадылар. Александр Хабычарова салғыр. Кенники сылларга баппагайга ардая хылах булан сылгылахтарга улахан хоромнюну тахарда ол курдук быйыл даганы нехелек ихинен тахынан отут бере билинне. Бу ойур бахардарыттан ыктаран, ыалы сатар улустартан кирбит ажырга кыылы олуктоох болчуттар сонор доспуттара ыяңара буалла. Он нагы сыллака хүлбе бири, 19-ка 10-агы, хүлбе аллака хүлбене, Хүлбе бір хыллаққа жоу ғонтығы бұлттабыттыра. Оның тұғай бұл бұлна хыллан күннен ұхан, қолавыр капканнан, тұғықтығыт ұрысқуыты дәлбәқ, бұранға, бұран алжанар, бензин бе оты барыр тұғы. Оның тұғы бұл хылы жоғынан коллективный бұлттағын ден хұдырғы оғызы біттенлер үрділер, жон көрді, етті. Хүп білігін бұл тұтан тұрыра. Оның тұғы капканнан бұлттағын қаған кәлен үптүрін кәтіген, көрін істен, хы жарын.
Ondan bu bilgin buluna olaq hıvı tutan turangın, olaq bultan largın olca, gecik geyiqe efektivine evit. Bılağının bultağın köcüsteğin kördördü, ol kurduk bulçuttar, 4 kilometr ustalağ ergimteğe bir öre kayan turan eti kurduk kılgas kem ihiger sette acırganı soğun ordular. Onda bilgin dağın o ihiger bollağına üstü bir öre bar kurduk, bol joğu kasta sektardar gar artabıp büt ol ihiger hılcallarca. Onu oğlatlar bilgin dağını bultağa jabıt, jabıt arak bapıt, kaydaq dağını kenlere taharta bakka, bakka bultuğa tek büt diyen. Аналах бит. Олгурду колобро бу акатаветтер Константин Георгиевич положого булан келен. Кини этитинен, кини хүбелеһинен намалаһынан беге бутчуттар бары мустан нехлеге локтоктор мустан бу. Бу кыллары эргиен, эргимтеби дегерлан. Бул бултуу деп. Олоктоктор сылгылак жон көрүчөге кыттыхаллар, онтон бултчуттар күннете буранынан сүйрден үрдеспит ажырга кыылы сонордо холлор. Александра Хабыцарова, Саха телевидениете, Бүлү Луха. Киносинтез тесерини чатын бастыгы кинофестивалы чурапчулугар. Айыллана сынылан кине бу күнү чаккан амыт кинофестивалын терии туунан бирегинен дойду бир сиженин гранын албыта. Билген манна бастыгы хардыларынын орон салатлар. Ул курдук улуу сарас нелектериттен опсая 100 команда тирелинне. Кинлерге анан биллиле артисттери кытыры көрсүгү атак тепсен орон кепсети болла. Бирек кыттылактыра саңа программаларга монтажка сценарий сурерге өрөнектирем. Тенне 600 тата толору кинени устан оңорон тарыхтыра. Ötçet sastak kamanda kıttıktak, olu öder bir kamandağa 5 kihitten idağa hesuq. Keneler bulana stasyoner olivus tuktaktır. Elde bil kihitinan, onunla kudu üstüne kine, evedir dokumentarine kine den beylere talan bu kamanda bu haritinan. İki jastak atın üleni gönderi uktaktır. 5 günlük festival tümügünen kayılaqtarı bu haramıd. 500 tıhınca sunmalıq. Birihi sette nominasiya kararımı tutarak tahtır. Bülü Luhun çöçüne heleke törütte mi tekki 110 sılın beletir. Bülü Dağ tereğinin heleke sılı ustata barda. Çöçüne heleke edirin istoriyalı Ağmantan Respublika Oluğur Cahar Ulhan Öngölöğ John Ünen Saydan taqsıvıttara sanat taqqan helek 210 sılın battağın parda qaha istibağa soturu tağıta burduğun orur sığa ağıllı bıta. Bele kürsühüge bastın ulelektirin ağıradaladılar. Çocuktan törütte Cukuske Korakka var John Mutun bugün nağır adalatı bud. Onunla tohtiyen Sanga Süreyeninden bu Telemost Bıhıtınan Nasyonali Bibliotekattan, Hıdıbılttan, Kırındattan Barakok Bonan roldur. Onunla Ulus Cihaltata, Röyön Sebeyte. Onu da Sanga Süreyeni kildiren mediti manna Cukuske Kabar John Mutun beliyeti edibit. Hıdıbılga eme onunla olur John Mutun beliyeti ektahtır. Onunla Kırındağa me Kırında John Mutun herketi gireme mahtal hurupları, nağır adaları tuttarı ektahtır. Кин Коракка Республика почотта колоктого Темир Сол биллиле улехете Дмитрий Дмитриевич Трофимов бөлөйдө 15 сахнын честетлер. Дмитрий Дмитриевич Трофимов чакчыта даганы тынагар сакаэригер Темир Солу тутууну могор кирбитке. Сакаэрин кырынысыдын тораагына бастык ирселер ур согуттан кини бу тутууну мохалан салаян сыра бөгөтүн ууран алдыра бесте кадери агылсыбыда. Дмитрий Трофимов сакаэрин Темир Солдор компания бастыгы алаячта. Министерство транспорта Российской Федерации. Фотография на память. Bu yürüyülük terehenge kinini yagardeli Irak çuga sirdertten bir gül yer cano doğuttura bir doyduluaktıra oğulara senlere muhunular. Übülüyde ıtık kırcağızka bugün nağır adaları yagarde surukları tuttardılar. Kimi soğudur ilerden, son samaylarını, profesyonelini ünlüm, onunla sol tutuğun eti Mikhail Fümüşe pitin gördük edbek kalıhınla ulanır var bittere ol ulanır köyen bilgin sol tutulan onun bulan hamsahın takkan gurus diyenlen Timur sol ulanan baratır ora min yolum diyen ona Dmitri Dmitriyevich solu tutuğu ustuk tirahinlerin bihararın tahnan ırağı öte körün Mannule Yiritçatı eddetten belemnehinden zarıktamıda. Ol itçatlara Respublika Sotugar üyerinden gelen beligin tutak ülhetler bola ünlüler. Bu yörülak tirahin ületten yolun bulbut ki hevsiti hilerin eder itçakka kolubur bıhıtınan üldük tahminaktık asta. Evgeni Taytonov, Anatoliy Gogolev, Semyon Semyonov, Sakatli Binette, Jokuskay.
Якут лес ресурс аспы неделеттен саңа жылаға бестерене хеленяға тыгы тағарды. Сыната мас ұғынуттан көрен арастағар, холобраманна балтараттан икке аңар метрға дере ұғыннақ бестер балылар. Балтара метрі үрдікте ақтар алтта мүхоқсалковай ғатураллар. Мастары республике арас ұлғыттан ағалалар, бұнен деле сәредетігер қарьялара тыгы тағары ықтыра. Мас қойудың көрек қанада, ұғынын көртерға батарын олардыр ғытуғар төһө уһатар гыты онтунар шөттан дыхына да. Билген атлаһан атлаһарга табыгасак мен элбек ел катан ишүгөй талый кылып булды. Мен билген талан барангы балконгу дуар бер тажды тажы уранга хекен сөп турарга сагана келдер гына. Неделе ки неделе иннене ханыз иннене келдер да хатна идея келдер да хатна мен тылан калар. Амал Ухун Самарсун Хелегера поэт, республика культуратын тойгуна, Россия онна саха сирин суриятчыларын союхун члене Семен Капитоновка саха республикетин культуратын үтюлях улэхэта атын ярдилар. Жоро күн поэкка гарда гэлгэтін анатлар. Лия Яковлева материалыгар. Саха Нарутын тапталлах ронник поэта Россия онна саха сирин суриятчыларын союхун члене Семен Капитонов быйыл үбілөйдәх сахын чарчетінен үгістерәхіннер ұтылынылар. Ол күрді қоған сүрер аптардырға қоғану қартысқыдан жүйіуге, үрі болалық қоғанларға мелодистер күрәқтірі, итенна поэт қоғанын иіләқті қағыға көн күрестер болбұттыра. Биги кысама быт, улу таптал быт, оны те амма быт историческая аспыдын туғынан дағаны сүрюлары қоғанныра. Арас жану, арас турука киллерен, иелері хугуннаран, арас матыттар болан кыры көтен, жан уоғыттан түспет, сүрді ауши ирылар болан тағыстылар. Онтон бүкіннерге Семен Спиридоновичка бар жанын ортатугар Саха Республикетін культуратын үтелағы лэхеті аты үйрілағы бұғыға тұттардылар. Поэт Семен Капитонов ырыларынан систем така ырыларынан сахан рота остын түспет ырылары болгандан алар. Кени тон мантаһанын прозага эме колонун бу агай хунтагата баяңгырт аңарым баяны ден кингетин печаттетен күн сергер таһарын ириш. Билидүмгө ырылып тылжыттар сүрүячыга агарда алгыс тылларын эттилер. Семен Спиридонович мантан алыс долгуяна санаты өрөкөтөгүлөн бар жанугар мактал тылларын аната. Билибет маталлақпын, онлык осайнан кейіні поддескалылар ебіт, оны дәқті үйеддім, кейі аяры кейі тұн, мен бейін шығылы құрыйдым. Аны бүгіндерге үрі күтті қоғанет Семен Капитонов үңер таңарым баяна еден аудио кенегеті тақсара көйтілілер. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Саға телебейдіне әті Амма. Соның мөдеде көрдік әтәңе болың әфирге күрсек қадері.